Omubasukano omubego korekana oirerete abantu batano wesiria obugima bwabo sensemo ya matabikania ye pale nene ya Masimba Keroka sensemo ya Gucha nigo litkolia lero mo deputy base commander o Masaba North Bwana Fred Odada akolege ikaro na barundi abechipikipiki na boigo bali ba matatu nigo gikarike kiane kiwa helio kobeka machiko hamaronge yo kobogoria haba osaba abiria ababo punenjire moyogo kiania emibasukano ye para senseme yo niga sobwamo banjirana kubwati amachika yo na boigo kubwaterana nabo bisa bali bensemo ya traffic erikwenekia omochoko asenseme yo Namatuko aberoka magigayo mubasukano omonene koene kigwa ase omuche okeroka barabare ni nyagitari ya Gucha Hospital ase pare nene ya Masimba Keroka uyirerete gosiria amagima ya bantu batano litukoria rero nigo omo deputy base commander okeroka Fred Odada atwara egeikaro n'abana boda boda amo n'abarundi achipigipigi erinde eringa kobeka amachiko ari barachikobwati yagokeania emibasukano ase etauni yeyo. Leo nimekutana na watu wa bodaboda wa Masimba Junction along Keroka Nyangusu Road. Mahali kulikuwa na accident juzi ambapo tulipoteza watu watano. Tumeweza kuongea nao, nimefanyia road safety sensitization. Tumekubaliana wasisimame kwa barabara. All in all nimekutana na watu wa matatu pia. Tumekubaliana wa avoid obstruction. Juu obstruction ilikuwa ni one of the causes ya hiyo accident ya juzi. Na tumekubaliana from today mwenye tutapata kwa barabara ni kushika na kupelekwa kotini immediately. Tumeweza kuongea na county government administrator na wamekuwa allocated stage mali watakuwa na bebea watu. Kwa hivyo abiria watakuwa directed kwa hiyo stage ndio tuweze kuavoid hiyo obstruction from today henceforth. Okuna negetese ni Giansoko TV abana boda boda na barundi chigari nigo bateba buna mbachikubwatia amachika yo abekirwe rinderie gochigokeania emebasokano eyo koena kigwari tuko ase rinde ase omuchyo yo Keroka nonya nabo nigo bamenta goteba buna onde bwensi oratoke okubangira egari mbarabare negeita ke nyagitari ya Gucha Rival Hospital nigo arache koimukerwa egetambokero kyageranga enseme yo yabeire a black spot na onde bwensi tatakeri kubangira araro erinderio mbachi gwesonania ose mbachi gotoka ase para ekone yue iranyare kuirera emebasokano emenge roko gwaratenga njene omogendi gari kuruma Masimba go Chinyangusu as accident yabetete atade twachirege iga una a community ya boda boda na matatu fraternity toigwana nirenga egasieto gochigokora toramo na ndetokora togushirikiana kwa avoid chi accident une chiabeire njeno mufanyakazi goche route ya Masimba nyacheki Nyangusu nigongo tebia bapiria njenkurera bapiria bali banarete ko banaraka baenda gutene para stage korero yabekirwa Keroka ye stage asere orinere gario onye tobwati onye kobwata araka orine pigipigi kurwe stage ogendo ochikorinera gochi ichuni goro nigo bamenta goteba buna nigo barache kobwatia amachika yo anyara ko bagakobekwa na goteba buna onde bwensi otachi konyara ko bagakobwatia amachika yo nigo aranyare kuimukerigwa egetambukero erinerio amanyenga kera amachika abekirwe nigo atakere kobwatigwa na komenta nayo nigo banyara goteba buna nigo barache kobwatirana n'aba traffic ba ogembo abubare asensemo ya Kisi gocha kwene kebuna amachika para gwatirigwe erinde chia konyora emebasokano emenge jasa maritangi ndio ni machoka makorio matatu ga Keroka gendo nare go kwandre gore ya sharia ya bansaiga abantu baminto toba toligere toba bangalisi twaligereria none karo togotambuke para nechigari chiri bono gotwatebire chirusi kurogoraria sechi chikobangera rogoro gakera na chigotanga chigari chiri chinde chikurogoro kanyora no yangete break yabora sego chija ikotamera gochi asama leta ni gongolo kwa bedia mire ejeman ya boda boda chuni ward tete gote bale rontu aswale meeting na base commander asinge njugo kwanera ajali yabaga yo kutugutaba muraba iso babere ba boda boda kete ngi abege kebemono ase boda boda konyora makweli arakabere
noro gochakera situachake nigo yabeire esabari enkong'u otete gosaba buna twagamba n'abantu ba matatu muntu tabasa gocha atene para kiagere para ekere gari koruguru yasiria control kire yanyole chigai chibangete ekobeta tisene nego control egari Nkoripoteria igetesenie keiga Gensoko TV korwaiga omochi okeroka inche nkoro kwa Sophie Oigara.